Nanglitum ladak kedo, nanglitum APHLC atum ladak havar kethat along kopipi asonsi nanglitum kachingvai pon, kacheparai pon laso aphuthak non kachingvai pon abangke netum kachingvai pon abangke netum APHLC leaders do-an netum kachingvai pon. Lake itum Howraghat MAC constituency ahin pensi netum patirpi ponsi neli ahin pensi alangtum aphan chohang ponlo. Lapen alanglitum mene netum aphan bidi na nangpikanglo, bidi sore chepachoilo. Netum songja po mane leaders do-an netum bidi sore chepilo. Lapen kevangji MLA election Howraghat ke havar kehat LAC angkang koson itum kachepahai pon APHLC labangso alam aphuthak netum chingvai ponlo. Lapen labangso kachingvai along abangke netum Sar J I Kathar alangli sitame bidi sore nangthan tekang lapen General Secretary akhai sitame netum aphan bidi sore nangthan tekanglo. Lapen kevangji kosonsi klem nangji abang netum chethan chimung pon longlo. Lapen ning aronglo. Lapen kadokave kevang atum aphan chorolo, netum kehang ateng pen, kechopha ateng pen, alangtum aman chipi pen dak nangchetong them alangtum aphan ta netum choro ponlo. Constituency tin ma la PS in la Howraghat. Kali Howraghat pu abangke PS pu ta kali netum ke CC along president secretary atum si netum chohang pon. Bang. Lasi kadokave pen ke ko-an lo ho, constituency sirkep president secretary dolo. Ba komane ke vice president nangdun atum ta dolo. Member atum ta dolo. Seta president secretary abangke pini dak chetong thailo. Lasi labangke neli pini kachiningri dun abangke kevangji apor sitame CC tin atum tame labangso leaders meet kepabi aphansi pini dak kachethan ponlo. Nanglitum la, nanglitum aphan la APHLC aphan kekroi arat atum aphan kopilo labangso achatai along pen? Labangso achatai along abangke nelitum akemang abangke Karbi Anglong arat akemang ke autonomous state kepalongji aphansi netum kachesong. Lapen APHLC akemang ke 2027 kali. Netum ke Hemprek longle tik, autonomous state longle tik abangke netum kachesong le. Lapen APHLC ke laphansi karjap. 2027 aphan kali, BJP atum sara muneng aphan kali, la kopine longji aphan kali. Rat atum akemang ke, APHLC arat akemang ke autonomous state mentu si kelongji ma. Lasi akehang netum no autonomous state no rest pulo ke. Labang itum ke la kehang ver. Longle tik abang itum chesong thippo lapen arjap thipji APHLC la J I Kathar a leadership pensi itum arjap thippo.